Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ang muak i ngei le maw. Ina bang gen nuam i hiam cih leh tuni in ah thau i tawi veve le zong maw taw, a bucing, a lom, a tang pian mah hi le hang thu kinei zo zaw deuh bek veve le kilawm ai ve maw. Thau tawi khempeuh cih bang na hi tuan het lo in ah thau tawi veve a zong en a cin in ah mimal a tam te mah in ah i thuneihna mah na na nei zaw veve uh thau tawi veve lak ah maw. Tua hi ciang a tuni in ah tua vai themcik khat gen suk ni maw. Ina hia i muh lian ahih leh hihte pen kuate hiam cih leh CNDF te maw. CNDF i cih ciangin ah i theih dingin ah Falam a dinga thau tawi kipawlnate suak bem maw. Ina amau pen kician mahmah cih ding hi. Ina zong member cih ni in ah i hau ai ve. Mi maw, mi hau mawk uh in ah, bang ci a picing van mahmah uh cih ni maw. Picing van mahmah in ah tua ciang a amau i training nate ahi zong in ah, tua ciang a sep khat peuhpeuh pen amau zong pen a citak mahmah pawl a ka tuat khat hi maw. Ina a hoih tampi tak lakah amau zong a thahat mahmah pawl dingin ah, hi cia lungsim tuatna maw khatmanna pen kituat thei hi. Tua banah hihte pen, hihte ci se ni in ah hih CNDF te leuleu ciang a pen amau pen ei lam a te tawh kipawl ci deuh ni in ah i Zoland maw, PDF Zoland te tawh zong kipawl lai ve. Ina khauh mahmah uh cih, tua i theihsa ciat ahi hangin ah tuni in ah a thakin ah themcik khat a gen kik zual hi ni in ah din ciang maban zom pak ni in ah hih tawh kisai pen, Tuibual Falam myone sunga Tuibual maw, zato inn pen na kap giap dan uh ai ve SAC lamte in maw. Ina na na kap ek ina a hua taka i muh inn neu inn gol ci ni maw, a gal a pen tua bang pen a hausapa uh i omna inn ci in ah tua zong a umna sikkang khong pawlkhat kikek phei mang in ah tuate paden pauh mante khong zong khawng kha mang hi ci. Tua hi ciang a bangza a gik bomte zang liang hiam maw. Tua banah hih bang taih ai ve maw. Taih inn hi in ah zato inn a ci uh hi in ah hih za a kap ek mawk bel khauh pai veve uh maw. Ina i Kawlgam vai pen lem nai mahmah lo cih pen kitel kithei ci ni maw. Ina tua kawmkal a den a i thu masa lut pak zal hi lehang bang kimu hiam cih leh thau i tawi veve le zong pen a lom a tang pian mah om lehang thu kinei zo ding hi. Tua hi leh gentehna in ah, suahtakna veve ah zong, federal democracy cih ciang maw, ahih kei leh gam khat independent maw, tua dan a a sual khop vet ding om ding pen kisam. Zomi galkap ci in ah 200 khong thau tawi om in a dang teng a yan 500 khong om cih dan niangnuang i hih leh tua dan pen hong lem lo ding. Tua hi ciang a Zomi galkap ten zong pen hi thei leh, kimakaih zia le makai mimal a dan khat a pai lo ding in ah mipi a dan ma pai ding in maw taw. Mipi a hi ding, huhna mipi in pia thei, i deih ngetna zong deih kingen thei cih ciang maimai bek hi lo ding ah tua makai lak ah zong mipi aiawh in ah a makai kilaih kei phial le zong maw, gam i deih ngah nai lo ciang makai kilaih ngei lo, tapong makai kitel ngei maw cih khong om zel ahih ciang a ei bel tapong hi lo in ah Zomi galkap bang i hih leh i gentehna in ah kum nih ah khat vei maw, kum li ah khat vei maw tua makai kilaih ahi kei phial zong in ah tua committee, cabinet maw taw meeting lak ah tua a pa thei ding, mi 10 ciang maw khat pa dingin tua pen thuneihna sang pen thuneihna lian pen hi dingin tua pen, Zomi galkap in ah a makaih ahi zong maw, ZRO in ah a makaih ahi phial zong ci ni. Tua dan a ei mipi i deihna dan a i galkapte zong hong kihei theih ding uh. Tua thupi in amau a dan a makaite in a let a, a cian i piak le a ut le zui, ut le zui lo hihte pen no nong saipih ding uh hi kei ci zel sin. Sum le pai vai ciang a lah Zomi a hiang, Zomi hiang ei teng mah i pankhop kei a leh ci zel in i lem lohna ciang khat nei. Khat veivei cianga Zomi a hi hang hoihtak i zun i puak kei a i min daisak leh Zomi bangmah kimu lo di ci si. Khat veivei cia Zomite in a thu va sai pian in a paizia pen tua dan hi zaw leh a va ci di bang hi leng cihna maw. A va ci di bang hi leng. Makai kilaih cih khawng, commander kilaih ding cih khawng pen ki ei di sai thei om lo hi. Amau thu thu hi. Hi pen amau luangkham a kipia, nuntak sung tawntung a kipia hi na amau le amau ding hi. Cih dan lai a thu om thei ei ve maw. Om hi cihna hi lo, om thei. Tua i cianga i paizia pen themcik khat minam galkap i le minam kusa, i mi makaite, tuate zong pen meeting khawng zong va pa thei ding, a sung thu khawng zong va thei ding mate. Tua hi le bel Zomi a taktak kici thei ding in khat in galkap hong phuan henla Zomi min hong pua ziau le zong tua zong Zomi a mah hi kei kici thei tuan lo maw. Tua i cianga tuate bangin a makaite i tang henla Malaysia, USA a makai teng tawh kingihsiam henla hi leh tua bang Zomi khempeuh support zaw ziau ding ci dan lai a om ahi ve. Tua i cia tua dan lai pen hoih tuan lo maw. Zomi sunga thautawi tu ciangciang a zong li le nga om a hoih lohna tampi tak kimu khin. Tua i cianga mi dana, mi dana ci ni maw. I CNDF lamte ahi zong, CNA lamte ahi zongin, tua ciangin a Kachin lamte ahi zongin a, KIA lamte ahi zongin a, tua dana a lom a tang pian mah a i om kei a le pen ong lem lo ding. Hun khat ciangin a i Zogam sung mahmah pen gam khat a mi nong ngen ding ahi ve. I lawmten Khalkha lamte ahi zong, Falam lamte ahi zong, Matupi lamte ahi zong, Mindat lamte ahi zong, amau hong kipum khat in a gam khat in hong ngen ngeu leh ei gam khat ah om khawm leng, tun zong pine khat ah om khawm i ve. Kithutuak pha lo i ve maw. A hiang a ei lo teng amau hong kithutuak dia tamzaw ci ni, za za bel kithutuak baih lo ding ci ni maw. Tua khempeuh hong kithutuak in gam khat bang tawlan ding, va siau ding, va ngaihsun ding ci ni. Tua dan ding bang din zong kituat le hang. Gam khat in ding mah leng zong ei pen tuam kai thapai ding i ve maw. A koikoi ah. Tua i cianga i lawmte, i mipihte, i sanggamte tawh zong i pankhop siam zong kisam ding. Tua cianga mi hong zahtak theih dinga hih TNLA makaipipa in gen ngei ci. Tua a gen ngeina sungah bang om hiam cih leh thau i tawi le zong a kician veta tawi ding. En a zong tam ding, thau vui thau tang zong ngaihsun pah ding, a vui a tang zong kician ding. RPG tawn nih tawn thum khawng bom, tang tawn pum nih pum thum khawng tawh kileh thapai lo ding. Vanleng kapna khawng, ahi zong a tua tuamtuam van lian tham zong nei pah ding maw. Drone zong pengpelek dan leng duaiduaite ciang hi lo ding. Hoih taka sen neite mah zong lengsak zo ding. Tua dan dia mipiten tha ngah kipawlna kisam leuleu. Mipiten tha ngah a gual lellelte hi lo ding. A gual zote hi ding maw, tua pen kisam mahmah mate. Mipite na tha ngah theih ding e, tun tua ci ciang nei ta hang e, tun tua gen tuak gen tuak lo bel om in cia maw, tua bel. Tua dana pen i paisiam ding zong pen nakpi takin a thupi ding hi. Awle, i thu khaikhawm suk pian ni na, CNDF te thahat mahmah, amau en a kicheh bangci a kikhan ziahziah ta maw. Tua zong i theih ding, tua ciangin a SAC lamten zong pen amau tawkin a hanciam mahmah in a Tuibual kim khawng zong kapkap in Falam kim khawng zong lut kik kenteh kici thei kei a, yang tu ciangciang lut kik zo nai lo, zong lut zo khol kenteh ci mai ni maw. Tua ciangin a thau tawite pen a lom a tanga i om kul hi. Zomi in zong i lom a tang i neih kul hi. Tua ciah a omsate zong kipumkhat kul hi mate. Tuate gen nuam hangin a i kipumkhat a, a lom a i om pian le min zong zahtak pan ding hi, i kithutuah le min hong zahtak ding hi. Tua kithutuahna pen Pasian in a hong thukimpih ding ahih manin a gualzawhna kingah ding hi maw. Tua ahih manin a TNLA te makaipipa in a a gen mah bangin a thau i tawi le zong a tam thei thei in tawi vet ni in a i tup i sawm i ngimna bul, a bul dong i zawh siang dongin a hanciam suak pah ni ci-in a mipite tha piak mah bangin a tua zong khat veivei ciangin kisam. A pil, a siam, a hau, a thahatte i zahtak hun om lel hi. Awle, mipui zawng zawngte, hei hi Tuibual damdawi in, Ni 11 January 2026 zan dar 8 le minute 45 bawr velah SAC sual sipai thlawhna in a bomb chhiat tak kha a ni a, a chhe nasa khawp mai a hei. A bomb na heng lai in hi chu lak tlak a awm tawh lo chu a ni ber mai a. Hei hi a kawt chiah hian VCP Pu Manga in a awm a, Pu Mangkapa. Ani pawh hi a in hi a bang rangva a hmang a, a bang rangva te pawh a chhe nual mai a, khawngaihthlak khawp mai a. Amaherawhchu Pathian venhimna a zarin nunna chan an awm lo hlauh a. Tin, hemi mai bakah hian a chhak deuhah khian biakin a awm a, biakin darthlalang te pawh a nghawr chhia a ni tih kha kan hriat atan kan sawi ni e, ka lawm e.